Umongameli weli uCyril Ramaphosa wamkelwe ngezandla ezishushu kwiphondo leMpuma Kapa. URamaphosa uqale watyelela ingcwaba likaNkosi uJongumsobomvu Maqoma eNtaba kaNdoda ngapha kweQonce. UNkosi Maqoma wayelikoti lemfazwe ngethuba kulwelwa umhlaba ngexesha lengcinezelo. Ukanti imbongi esakhulayo khange ikwazi ukuzibamba ngethuba ibona umongameli. Emva koko uRamaphosa uwonge abantwana besikolo saseDebe abaphumeleleyo kwingxoxo-mpikiswano ze wabakhuthaza ngelithi bapase emagqabini kwiimviwo zabo zokuphela konyaka. URamaphosa ucacisa ngotyelelo lwakhe ephondweni. And next year we'll be celebrating 150 years since Maqoma died, and I want to be here to be part of that celebration because he's one of the great leaders of our country, great leaders in our wars against colonialism, and so he's a great liberation struggle leader whom we must honor and remember. So it's been a great time also to be here with the young people, particularly the young men who've been involved in debates about or against gender-based violence. So it's been a good. Isitshitshi sakhe sokugqibela umongameli Ramaphosa udibene nenginginya abalandeli bakhe kwibala lezemidlalo eDebe nalapho agaye khona inkxaso. Uthethe nabantu wathi le mvuselelo yethu ye-ANC ithi we must be able to strengthen our branches. Amasebe ethu, they must be alive, they must hold regular meetings, and we must choose inkokheli. Siqala phaya esebeni ebranchini, inkokheli esizithembayo, hayi inkokheli esingazithembi, hayi inkokheli that are involved in corruption, hayi inkokheli ezenza izinto eziphuma endleleni. Sifuna ukuthi our branches must be led by people who our communities have a lot of trust in. Abalandeli bombutho i-ANC bayijonge ngamehlo abomvu inkomfa ye-ANC kazwelonke yeminyaka engama-55 neza kubanjwa ngoDisemba kulo nyaka. NdinguLumka Bhekindawo kwiindaba zeMpuma Kapa TV ndiseDebe.